Ma arvan, et te võiksite teha ühe testi. Küsige kas oma sõprade käest või pereringis, miks nendele inimestele meeldib Eestis elada. Ma olen päris kindel, et vähemalt 1-3 põhjusest on see väga rikas, võimas, ürgne loodus, mis meil siin Eestis on. Me oleme üks maru õnnelik riik, et meil nii mitmekesist loodust leidub ja muidugi tuleb seda hoida. Reformierakonna valimisprogramm on läbi ja lõhki väga loodussõbralik. Ma arvan, et üks kõige loodussõbralikumaid programme üldse. Ja kõige tähtsama koha peal selles meie keskkonnaprogrammis on muidugi kõige suurem rikkus, Eesti mets. Kui me mõtleme viimaste aastate peale, siis riigi metsas on järjest rohkem toimunud seda, et lihtsalt eelarveaukude katteks on riigi metsa raiumist väga palju suurendatud. See ei ole ei õige ega mõistlik. Reformierakonnaga soovime me, et riigimetsas raiesurvet vähendataks. Me soovime, et riigimetsa roll, riigimetsa funktsioon ei oleks lihtsalt ainult raiumine, vaid et riigimetsa funktsioon oleks palju rohkem ökoloogiline, kultuuriline ja sotsiaalne. Me tahame, et ökoloogiliselt säästliku metsamajandamise juhtriigiks maailmas saaks Eesti. Kui me räägime keskkonnast, siis muidugi me peame rääkima ka keskkonnakoormatest. Ja Eesti keskkonna jaoks on kõige koormamaks siiamaani põlevkivist elektri tootmine. Reformierakonna programm näeb ette, et me sellest saastavast põlevkivielektrist järk-järgult vabaneksime. Loodusvara kasutamisest rääkides, muidugi loodusvara kasutamisest on alati tulu teenitud ja jäädakse alati tulu teenima. Aga probleem on siis ja selles, kui see tulu, mis loodusvara kasutamisest saadakse, määritakse või jagatakse sellise õhukese kihina sisuliselt igapäevaste kulutuste katteks laiali. Ja seda tuleb muuta. Reformierakonnaga soovime me luua tuleviku investeerimise fondi, mis selle loodusvarast saadava tulu kokku koguks ja tuleviku heaks investeeriks. Tuleviku peale mõeldes seame me Reformierakonna programmiga veel ühe sihi, et aastaks 2050, mis tegelikult on kohe-kohe, oleks Eesti jäätmevaba ühiskond. Ikka selleks, et meie keskkond oleks parem.